Iriduan sarong lalaki, makalihis na saksakon kan ex kan sa iyang nobya, mag-aala sa istinbang gibisperas kan aldaw nin mga puso sa Purok 2 Barangay del Socorro, Minalabak, Camarines Sur. Binisto ni Police Staff Master Sergeant Gerald Albar kan Minalabak Municipal Police Station ang biktima na si Mar Cesar Llamas y Hermosa, 21 anyos kan Barangay San Antonio, Minalabak, Camarines Sur. Mantang ang suspect iyo si Jun Recalinog y Balando, 19 anyos na residente kan Barangay del Socorro. Sa imbestigasyon, mantang nagkakawat nin basketball ang suspect, uminabot sa lugar ang biktima, hasta sa nagkaigwan nin diskusyon na nauli sa pisikalan asin pananaksak ang suspect. Ini po kay ma'am ining victim sa kasuspect may hindi pagkakaunawaan sa previous na girlfriend nitong team. Yung ex kasi nitong victim na to, naging girlfriend ng suspect tapos pinuntahan sa basketball court. Parang sinasalis na makipagsuntukan sa kanya. Yun, nagsuntukan yung dalawa tapos itong suspect, maliit kasi siya doon sa victim. Yun, kasi parang mas malaki nga sa kanya, sinaksak niya kasi hindi niya kaya. Nagluluwas sa imbestigasyon, ang biktima ang nag-agyat sa suspect nin bungagan na nahiling man ka nagkaperang residente sa lugar. Huli tamas dakula ang biktima, nagbalusubuot ang suspect gamit ang sarong patarom na nakuha sa mismong basketball court. Tulos na ipigdara sa ospital ang biktima, ngani mataawanan nin atensyon medikal na nagsapo nin minor injuries sa walang tabay. Mantang nakaluwas naman sa karselan suspect, makalihis ang reglamentary period. Kabataan ngayon, huwag silang maging padalos-dalos sa kanilang desisyon. Kung maghawaan ng kanilang pasensya kasi mahirap pumasok sa isang gulo. Kasi pag napasok mo na yan, tapos nakamit mo na yung krimen, mahirap nang lumabas sa sitwasyon ganyan. Dai na nagsangat pa nin kaso ang pamilya kan biktima, makalihis na mapag-araman na magkaparyentes pa ang mga ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.